Bob dis yw challenge I dyd y gwir. A mae'n just dibynnu a lle dech chi a bed dech chi'n nid. Dwi bod yn gallu cael cyfle i wneud nifer o pethau yn y cynulliad mewn rhan o fod yn parti youth blaid, a rwan parti sy'n rhan o llywodraeth. Dwi wedi gallu cael y cyfle I dweud y gwir, o'n i'n y person gyntaf I awgrymu mi ddylwn ni byth yn derbyn ffis I myfyrwyr yng Nghymru. Mae'n drist iawn I weld y sefyllfa hyn yn newid, ond oedd ni'n gallu datblygu hyn ac ded wrth plaid fi I cymryd y polisi hwn a datblygu y peth a hyn y bryd. Ac hefyd rwan, dwi wedi cael y Legislative Competence Order sydd wedi cael effaith ar San Steffan a newid y rheolau ynglyn number plates a ceiriau. A hyn y bryd, felly, fi sydd wedi cael effaith nid yn unig yn Nghymru, ond dros Prydain.